Kvenfélag Ríperhrepps var stofnað að Ási í Skagafirði árið 1869 og því elsta kvenfélag landsins liðlega 145 ára gamalt. Hlutverk kvenfélags að byggja upp sterkara og hlýrra nærsamfélag, virkja og þjálfa konu til verka og áhrifa en ekki minnst að eiga skemmtilega stundir saman. Fyrir tveimur árum stóðu kvenfélagskonurnar í Ríperhreppi frammi fyrir því að vera svo fáar í félaginu að þær treystu sér vart til að halda starfin áfram. En þá stigu fram ungar og sterkar konur sem vildu efla starfið. Ein þeirra var Ásbjörg Valgarðsdóttir frá Ási. Þetta var svona fyrir mér mikið kappsmál að halda þessu. Hann ég tók með mér nokkrar, hafði samband við formann þá sem var sýsta í Ketu, Ingibjörg Jónsdóttir. Og það var skemmtilega til, það var akkurat aðalfundur hjá þeim og ég vissi ekki af því. Þannig að þá umræður sem þær höfðu að leggja niður, þá var strax hætt við það því að ég var búin að fá með mér fimm aðrar til að koma vaskar ungar konur. Og nú eru við orðna 22. Og eru til fleiri konur í Ríperhreppi til þess að fara í kvenfélagi? Já, við erum eftir að ná þeim. Það alveg. En þannig að það verður algjör viðsnúningur hérna 2012. Já, algjörlega. Sko, starf kvenfélaganna, það heillandi? Sko, það alveg heillandi. Það svo margir sem segja, þetta bara baka og þetta bara... En þetta eru samt konur að hittast og konur að miðla málum og tala saman hvað hægt að gera. Og svo bara gera maður skemmtilegt saman. Við erum til dæmis búin að... og tókum alveg ára að finna út hvernig við vildum hafa okkar kvenfélag. Heldum ekki að hafa mjög mikið bara fjáröflun og eitthvað svo leis. Heldur erum við að við erum að gera konfettgerð saman, við byggum laufabrauð og seljum enda. Og það sem við líka fyrir mig í barnæsku fannst mér jólaböllin svo skemmtileg. Uh-huh. Og hérna, það var, erum við búin að endurvekja og búin að ganga bara mjög vel. Og það var í fyrra voru tæp 100 manns að koma og núna 90. Þannig að það mjög skemmtilegt. Sko, í upphafi var tilgangur kvenfélaganna að vinna að ýmis konar líknar og framfæramálum, efla menntun og sjálfstæði, samvinn og samstöðu kvenna. Er það eitthvað mikið breytt í raun og veru? Nei, sko, kvenfélaginn er alltaf svo félag sem ef eitthvað bjátar á í samfélaginu, þá kallað til þeirra. Og þeir alltaf tilbúin að hjálpa og aðstofa. Það alltaf, öll kvenfélögin eru saman, það eru öllu kvenfélögin í Skagafirði. Þau eru saman sérstaklega með vinnuvöku sem í mars, sem eru komið að selt kaffi og selt alls konar kökur og svo leis og hann er þér og þá er þau alltaf til styrktari. Fyrra var að Björgunarsveitin og núna er þetta í mars og þá erum við að styrkja utanfarasjóð. Hvað þýr það? Það þeir sem eru sem sagt þurfa að fara til erlendis að sækja sér lækningar og fá styrk úr utanfarasjóði. Mm-hmm. Þannig að við ætlum að styrkja þar næst. Mm-hmm. Heldur þessi tilviljun að þetta kvenfélag var stofnað á sínum tíma, fyrsta kvenfélagið á Íslandi í Ríperhreppi? Af hverju heldur það hafi verið? Bara kvenskur okkur. Já. Sem bjóðu fyrir kvennaskólinn og hann líka stofnar í Ási, fyrsti kvennaskólinn og sem Áshúsið í Glömbæ. Mm-hmm. Og já, það var bara kvennskörungur sem ákvað að kalla saman hóp kvenna og... Og þessi kvennskörungur segðu mér nafnið hennar? Sigurlaug. Já. En sko, hún var svo framsýn að hún meira sig að sendi fréttatilkynningu fyrsta fundin í Norðanfara. Já. Sem segir nú ansi mikið hvað hún einmitt hefur verið skýr og með hlutin á hreinu. Já, nákvæmlega. Hún bara sem margir myndu kalla kannski þetta rauðsoka eða eitthvað þannig en ég finnst þetta frekar kvennskörungur sem geti vill koma framfæri kvenna og það komi. En veistu hverju í raun og veru kvennfélagið hefur breytt fyrir samfélagið hérna í Skagafirði? Hverju hafa kvennfélagiðin áorkað sem kannski annars hefði ekki verið gert? Já, það er náttúrulega allir styrkir og það sem eru svo mikið til samfélagi eins og heilbrigðisstofnunar og svo leis. Mm. Það væri kannski ekki eins mikið til hér af munum eins og til dæmis 2013 þá gaf kvenfélag Ríperhrepps 500.000 til heilbrigðisstofnunar. Mm. Til að kaupa sturturstól og annað. Þannig að
og það rétt svo næðu fyrir sturtustól 500.000. Þannig að og ég held að það sé það bara til og bara efla konur saman að þær sé að gera vera sýnilegar og vera En nú var dagur kvenfélagskonunnar síðasta sunnudag segjum við hvað konurnar í kvenfélagi Rípurhefs hvað gerðu þið til þess að halda þann dag hátilegan? Herðu, það fengu öll félagin eitthvað útlitað og við tókum akkur að steikja kleinur og við tókum akkur stjórnina hittust áttum mjög góðan skemmtilegan dag í eldhúsinu á Rípur steiktum kleinur 200 kleinur og sendum þarna og svo mættu við hann flotta viðburð í Miðgarð og vorum þar saman og skemmtum okkur konunglega skemmtileg dagskrá sem var þar. Þannig að kvenfélög þau eru ekki að lognast út af árið 2015? Nei, alls ekki. En það sést að það eru 11 kvenfélög hér og það eru 10 vel starfandi. Sko. Þannig að það er... Takk fyrir þetta kærlega og gangi ykkur vel framtíðinni. Takk fyrir.